Salve, salve. Salve. Primum omnium gratias tibi ago quod accepisti invitationem meam ad colloquium. Ergo bene venisti. Et gratias maximas agimus etiam spectatoribus quod hanc pelliculam spectant. Et fortasse etiam auditoribus, quia ego volo vertere hanc pelliculam ad acroama, sed adhuc nescio quomodo de hac re investigabo postea. Ego sum Vincentius, 27 annos natus sum, oriundus sum ex Vietnamia, nunc autem in Texia habito. Quam rem hanc pelliculam facio? Duabus de causis. Prima causa est haec. Re vera ego non bene loquor Latine. Possum legere paululum, scribere, sed est facilius dum scribo vel lego, quia possum uti lexico et habeo multum temporis, nonne? Sed dum loquor, id facere non possum, itaque erit difficilius mihi. Hac de causa velim exercere facultatem Latine loquendi. Ergo date veniam, quia interdum est difficile, non est facile mihi invenire verba apta. Quid amplius, et ego quoque monstrare vobis utilitatem linguae Latinae. Quid significat? Lingua Latina non est mortua. Bene, fortasse secundum definitionem officialem est mortua, sed quid dicere volo? Possumus Latine loqui. Quomodo? Postea loquamur de methodis. Nunc ad rem. Hodie mecum est amicus meus, gratias iterum, et gaudeo te mecum, nobiscum adesse in colloquio hodierno. Ut vales? Bene, bene. Gratias tibi quoque ago, invitati me. Sic, linguam Latinam non mortuam esse credo. Sic ego quoque puto. Bene, bene. Narra nobis plura de te, ubi habitas? Habito in urbem Clevelandia, Clevelandiam. Yeah. Anglice quomodo dicitur? Cleveland. Cleveland. Ah, bene. Ohio. So, Ohio civitate. Bene, Ohio. Nescio. Ego dicam Ohio. Multa nomina sunt indeclinabilia. Ego dicam Ohio, sed nescio. Exempli gratia Texas. Fortasse dici potest Texas simpliciter vel Texia forma Latina. Nescio. Ie, ie. Non facile dicere, Anglicem ad Latinem. Bene. Ego, ut iam dixi antea, ego in Texia habito, in urbe quae appellatur Houston Anglice, Houstonia fortasse Latine, et puto hanc civitatem esse optimam. Texiam amo. Placetne tibi Cleveland, Clevelandia? Yeah. Sic. Clevelandiam amo. Bene, bene. Optime. Visne visitare alios locos? Alios locos, volo visitare Europam, Italiam, Graeciam, Galliam, Franciam, in USA. Alias civitates in America? Novum Eboricum. Oh, Novum Eboricum, like New York. No, sic, credo, Novum Eboracum fortasse. Non bene memini. Californiam fortasse. Texiam quoque. Iam visitasti Texiam? Numquam, numquam. Ah, ok. Aliquando futuris temporibus fortasse. Yeah. Quondam, quondam. Ego libentissime itinera facio, iam visitavi nonnullas civitates, Novum Mexicum, Floridam, quidam plus? Carolinam Septentrionalem, et cetera. Inter omnes mihi maxime placuit iter ad Arizonam. Ah, Arizona. Sic. Bene. Nunc loquamur de lingua Latina et de arte discendi. Esne tu discipulus universitatis? Sic, studeo in universitatem Case Western Reserve, Case Western Reserve University. Studeo de re classica, re historia antiqua, Romani Graecaeque. Peto magistrum artium hoc tempore. Magistrum artium. Quid significat? Master of Arts, MA. De re classica. Et ubi sita est universitas tua? Ubi? Clevelandia. Oh, etiam in Ohio. Bene, bene. Ohio, yeah. Quando coepisti discere linguam Latinam? Uf, coepi discere linguam Latinam. Disco linguam Latinam 7 annos. Oh. 7 annos. Antiqua. Antiquum tempora, antiqua tempora. Ego quoque abhinc multos annos coepi discere linguam Latinam, sed non utebar methoda activa, no? Itaque non poteram loqui, sed nunc utor methodo activa, ut ita dicam. Sic, et difficile loqui, colloqui in Latina. Uterisne libris ad linguam Latinam discendam? Quibus libris? Utor hunc librum, Velox appellatur. Velox. Magnum librum grammaticarum. Sic, sic, est liber qui praesertim de grammatica, si, sic, ita, ego quoque utebar Velox in universitate, sed iam non. Yeah. Nunc lego Virgilii Aeneas, Horatii Carmina, Catulli, amo Catulli poesis. Poemata, fortasse? Poemata, poemata. Aha. Amatissimum mihi est Metamorphoses, non Ovidius, Apuleii Metamorphoses. Bene, bene. Ego non lego multum. Oportet me legere plura de operibus antiquis. Quid censes de seriei Lingua Latina per se illustrata? Aha, aha. Quid censes? Credo modum activum, LLSI, oh, LLPI, bonum esse, meliorem etiam. Lingua audiendum, loquendum, legendum, scribendum requirit. Mea sententia est optima. Saltem mihi, quia omnino non poteram loqui, sed nunc possum. Saltem aliquantulum. Ut spero. Super. Optime, optime. Ego numquam credo me posse dicere linguam Latinam nunc, sed nunc Latinam dicemus. Bene. Ego etiam utor aliis libris, exempli gratia hic. Non video. No. Bene. Titulus est Via Latina de lingua et vita Romanorum. Sic, et Forum Lectiones Latinitatis Vivae. etiam est liber bonus, ut mihi videtur. Et Conversational Latin for Oral Proficiency. Quem scripsit John Tropman. Bene. Sed, ut dixi, Lingua Latina per se illustrata est optima series mea sententia ad linguam Latinam discendam. Oh, bene. Bene. Gaudeo nos habere hanc occasionem hodie ut possimus de rebus loqui. Gratias tibi ago iterumque et vobis omnibus. Certe. Nunc finem huius pelliculae faciam. Gratias. Curate ut valeatis omnes. Vale, vale. Bene, vale. Ia, bene. Proximo.